Selamat datang di UPTD Puskesmas Kuta Selatan. Etika batuk sangat diperlukan di tempat umum. Ayo kita mulai etika batuk dari diri sendiri. Etika batuk yang benar, lindungi diri dan orang lain. Tahukah kamu, satu kali batuk bisa menyebarkan ribuan percikan droplet ke udara. Biasakan gunakan masker saat batuk. Gunakan tisu saat batuk, lalu segera buang ke tempat sampah. Kalau tidak ada tisu, tutup batuk dengan siku bagian dalam. Ini mencegah kuman menempel di tangan. Setelah batuk, jangan lupa cuci tangan pakai sabun dan air mengalir. Sebagai pencegahan, ayo biasakan menggunakan masker di tempat umum. Etika batuk itu sederhana, tapi dampaknya besar. Ayo kita biasakan.